Мииринэй оройуонун 11 төрүт общиналарын сомоҕолуур бырайыактаах Альберт Данилов көтөхпүт санаата дьүүллүүр сүбэ сэҥээриитин ылла. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар түөлбэлэнэн олорор алмаастаах кыраайыгар эдэр киһи этэринэн бары тус-туспа бэйэ-бэйэлэрин кытары билсибэккэ олороллоро биир кыһалҕанан буолар. Сила в единстве, вот нууччалыы эттэххэ. Хомоҕо күүһэ, көмүөл күүһэ дииллэр. Онтон кырдьык күүһүрүө этибит, кырдьык туруо этибит, туругуруо этибит. Онтон баҕаһына элбэх, былаан элбэх. Дьэ бу кырдьык даҕаны бары биир сомоҕо буолан омук быһыытынан үүнүөхпүт-сайдыахпыт диэн сыаллаах-соруктаах үгэскэ кубулуйбут өрөспүүбүлүкэ таһымнаах улахан тэрээһин аҕыйах ахсааннаах омуктар күннэрин кытта быысаһа ыытыллынна. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар эдэр ыччаттарын түмэр сомоҕолуур үһүс төгүлүн ыытыллар Суглаан ытык үс хатыҥ миэстэтигэр ыытылла турар 2 күн устата кыттааччылар хамаанданан арахсаннар бырайыактары көмүскээтилэр итиэннэ семинардарга, лекцияларга кытыннылар. Форумҥа 15 хоту улуустан эдэр ыччат лидердэрэ кэлэн кыттыыны ыллылар. Туох кыһалҕалаахтарын, инники былааннарын торумнастылар. Суглааҥҥа кыттааччылар олус көхтөөхтүк кытыннылар. Толкуйдатар квест оонньууларга сэргэхтик оонньоотулар диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар ыччаттарын күүһүрдэр, түмэр кыаллыан сөбүй диэн эбэтэр тылларбытын умнан эрэбит, бу тылларбытын биһиги ыччакка, оҕолорго, оскуола оҕолоругар хайдах кинилэр үөрэтэллэрин уонна кэпсэтэллэрин курдук. Урукку кэмҥэ эдэр ыччаттар араас холбоһуктары тэрийэн үлэлии сатаабыттара да соччо хамсааһын барбатаҕа. Онон маннык улахан хабааннаах түмсүү тэриллиитэ аҕыйах ахсааннаах норуоттар сайдыыларыгар улахан төһүү буолар кэрдиис кэм үүннэ. Анастасия Добрянцева, Василий Соловьев, Дьокуускай, Вести.